Assalamualaikum. Lah, Bang. Wah. Ih, gimana kabar rumah? Baik, baik, bro. Ganteng. Aduh, kangen bener gua. Ya Allah. Ih, cariin Bapak noh. Bapak ada di rumah? Ada di belakang lagi ngopi noh. Buset, kagak ada bosen-bosen ya itu ya, Pak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Siapa ini? Bapak, ya Allah, Bapak, ya ampun kagak ada bedanya sama yang lain. Mentang-mentang cari duit diajarin anak sembarangan loh. Loh, daripada gua kasih lu beli BH mulu lu. Bodoh emang apa? Mana beli BH-nya yang motif-motif zebra lagi. Bang, depan tembok, Bang. Mampus lu. Kan, puyeng kagak lu? Batu bener sih lu. Lanjut terus dah. Ini segala whiskas gue digembok, ditaruh mana kuncinya ya? Ya Allah, pelit bener jadi majikan lu anjing. Halo, gimana sih itu? Ya Allah, ini gimana? Duduk aja kan ya? Duduk kan? Ya nih, gue udah duduk nih. Terus ya kok gue sempit banget? Ngapa sih? Apa yang salah sih? Itu bocah kayak banyak. Ngapain bener dikucing space-nya. itu kakinya keluar sebelah. Oh,